नै माबायदि मानसि जादों आदा प्रेक्टिकेलनि थाखाय रुपुयाव फुल मानसि एरायनोनो जायगा नोंथांखौ बिदिनो थायो सा दा ओंखायनो बयखौबो खुलुमहरबाय आंनि अननाया नोंथांमोननि देहा सोलेराव सिथाबनानै थाबाय थाथों बिदि आरोखि देहायाव अननाय थाबासो उनाव फैगोन नोंथांमोननि अननाया फैसा महरै आंनाव नोंथांमोन बयखौबो आंनि चेनेलाव बरायबाय ओमफ्राय नै दायो आदा प्रेक्टिकेला सल' खननो नागिरदों लोगोफोर बिराद इन्टारेस्ट सल' खनखादों होमबा नोंथांमोनाबो जोंजों लोगोसे नायलांदो Izlainayni saksi sengeraya digar aksinane goldenane Tejang tugenane hornaide Ang gangguan yang mau dicoba utakan dong, ang sosi jahai kunni, dicoba utak, chan baba bujuk terci, baru apa kau dengar aja berapa? Oh, hei, ang 7 minit tahu kan aja ber? 7 menit. Oh, iya, ini akan nampak Boris Petro, China, Mudafur, Hah? Tayo mana go? Hah? Tayo mana go? Ayo, tayo go bahasa China masih, chow tani. Bahasa apa? China malam itu apa saja? Akan pokoknya bersih. India kan number 1 Boris Petro China ni Bohat ni Bohat ini Aisyah na WhatsApp number nila Wajaya India kan number 1 Boris Petro China ni Bohat ni Bohat ini Aisyah na WhatsApp number nila
lagi. Oh, bibi kesenang menggerakkan angin mata babi. Oh ya ya, ini yang kenapa one polis telepon karena ini menjadi oh hari ini I saw na WhatsApp number kita. India ke number one, boleh sepuluh, saya ini menunggu ini, I saw na WhatsApp number kita, I saw na WhatsApp number kita. नोंसोर जेखौ बियो बेखौनो होनांगोन आरो बिसोरो जोंनि गेजेराव जोबनाय गैया दा जोंनि गेजेराव लेंहरजानाय नोंथांखौ थाबैनो नैबे जोंनि जौस्रांसिम फैनो थाखाय बयबो खावलायहरनाय जाबाय।